nanga kwanu kuliji kodi kuboma ku State House kuliji nanga otuta mwadzuka bwanji ndakata mziredio kukuliyani kuliji ndikudalira inu kuliji Amalawi kuliji inu kumapenya kumapetsera kuti kuliji Blantyre Lilongwe kuliji kumzuzu mbwanyeto kuliji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesi yaondeja chirukuko chuyenda manji nanga nkhani zonyadisa sikulijani kumbolo pakati kuliji mwera nanga kwanuko kuliji kodi kuboma ku State House kuliji nanga otuta mwadzuka bwanji ndakata mziredio kukuliyani kuliji ndikudalira inu Amalawi kuliji inu kumapenya kumapetsera kuti kuliji Blantyre Lilongwe kuliji kumzuzu mbwanyeto kuliji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesi yaondeja chirukuko chuyenda manji nanga nkhani zonyadisa sikulijani kumbolo pakaletsera kuti kuliji Blantyre Lilongwe kuliji kumzuzu mbwanyeto kuliji nanga tafikaso tikambirane nkhani zikulu za mdziko muno pa programu ya lero yakulinji yotsiriza sabata ino. Dzina langa ndi Elvis Sowahowa. Ya lero imene ili m'bwalo ndiyokhudza fodya kunena kuti zikuoneka kuti zikuvutavutabe chifukwa chakuti mafigala amene akuonetsa mu sabata yachikhumi chinayi ya msika wa chaka chino wa fodya ndi onena kuti tagulitsa ndithu less tapetata kutapeza 408.5 billion kwacha ngati dziko poyerekeza ndi chaka chatha mawiki 14 omwewa dziko linene tapeza 666.3 billion kwacha. Mjira ina akuti Malawi yapanga ndalama isina pa difference tingotero ndi 257.8 billion kwacha. Ndito tufatika mbiyane kuti malonda afodi awa akulowera kuti timabwereza chifukwa kuti ndofunikira kwambiri pa chuma cha dziko lino. Ndeti tikhaenda akatswiri angapo Abiel Kalima Banda mtsogoleri wa bungwe lija la Tobacco Association of Malawi Trust TAMA tikhalenso ndithu nda Leonard Chimwaza akatswiri pa nkhani za ulimi komanso Eric Msikiti amene athandiza kusanthula nkhanizi kuno ku Times. Eric tiyambe kulandira iwe mawa bwino wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino ine Elvis. Tadzukanso pa line pa Leonard Chimwaza mukundimva mawa bwino mwadzuka bwa? Yes, Elvis ndikukumvani ineyo ndadzuka bwino sitidziwa nzathu kumene kulimozi ndi Eric. Ifeso kwacha kuno komanso tili ndi Abiel Kalima Banda. Abanda mwadzuka bwanji? Ineyo ndadzuka bwino komabe Achimwaza namene nditha kuwamva bwino inuyo mukumveka pansi. Tikuveka pansi pamenepo bwanji pamenepo tikuveka bwino tilekerere pamenepo tsopano wamva kumveka. Sitinaje tikhululukireni koma takulandirani. Tsopano tiyambe ndi inu Abiel Kalima Banda. Mutizo kukhala bwanji dziko lino likuoneka kuti ndalama zimene lapeza mawiki 14 amenewa zikuchepa poyerekeza ndi mmene munachitireno alimi chaka chatha chikuvuta njani pamsikapa? Pamsikapa chimene chikuvuta kuti ndalama zisiyane mmene ngati dziko linapezera chaka chatha ndi mmene lapezera chaka chino. Mbali yayikulu ndi kuchepa kwa fodya amene akugulidwa pa tsiku. Chifukwa chakuti fodya wambiri akubwezedwa zimenezo ziwonjezera kuti masiku akamapita ndi kuti ndalama zopeza ngati dziko zikuyenera kuchepa kumene chifukwa chakuti fodya wambiri akutsalira kunja. Ndipo fodya mmodzi akumalowa pamsika paja
mwina maulendo opitilira anayi akadabwerera masika paja. So masikuwo akupita koma fodya sakugulidwa. Zimenezi zachepetsanso kuti kapezedwe ka ndalama poyerekeza mchaka chatha kasiyane. Komanso kutsika kwa mitengo ya fodya ndi chinanso chifukwa chimene chapangitsa kuti ndikamaya pamasamu athu kumayerekeza ndi chaka chatha zikupeza kuti ndalama zikutsikira zifukwa ziwiri zimenezi ndizokwanira ndithu kuti ndalamazo zitsike tikayerekeza ndi masiku omwewo amene timagulitsa fodya chaka chatha. Akunkana fodya ya chifukwa chani? Fodyayo akunkana pazifukwa zimenezo ife sitikuzidziwa kwenikweni koma tikungodziwa kwa zifukwa zina kuti fodya winayo sakusankhidwa bwino, fodyayo mwina talima ochuluka. Pazifukwa ngati zimenezi zimene zikupangitsa kuti fodyayo azibwerera. So nukhulupirira kuti zifukwa zimenezo zoti kupita chitsogolo titakhala pansi ngati dziko tikhoza kukambirana tizikonze kuti mwina zimene zisamachitike. Nkhani imeneyi tisanapite kwa achimwaza inamboveka kalekale yokuti ya fodyayu sakusankhidwa. Inuyo simatosankha fodya nthawi yonseyi chambeni lima fodya mnamba kalekale abiye kuli mabanda ndaza simutosankha fodya. Nkhani imeneyi ndi zifukwa zoveka bwino kwa inu? Zina zikukhudza malamulo a dziko lino mu fodyamu. Fodyayo tinamba kalekale kulima damba kalekale kusankha koma fodyayo akufunika akhale ndi malamulo odziwika bwino kuti okhawo anthu amene avomerezedwa ndi bungwe la Tobacco Commission na amene azigwira fodya m'manja mwawo. Ndiyamike ndondomeko imene Tobacco Commission yakhazikitsa ya Chingereza kuti know your grower. Imeneyi ithandizira ku ma areas amenewo kuti aliyense amene wavomerezedwa ndi bungwe la Tobacco Commission na amene azigwira ntchito ya fodya. Chifukwa fodyayo tikamadutsa midzimu walowa chisawawa anthu amene sayitanidwa nawo kumaphunziro akalimidwe ndi kasankhidwe ka fodya akupezeka kuti akugwira fodya. Fodya ni mbewu yosiyana mbewu zinzake. Fodyayo ali ndi magrade ochuluka ndipo ukatswiri wake umachoka patali kuti munthu amudziwe fodya. So fodya akuyenera azigwiridwa ndi munthu yekhayo amene adaphunzitsidwa za fodya. Ngati bungwe la Tobacco Commission lakhazikitsa ndondomeko imene ya kuti mlimi adziwike achokera pati ndi ndondomeko yokhayo imene ikhoza kupangitsa kuti fodya kutsogolo komisika izikhala bwino, fodya azipita wosankhidwa pa msika. Chifukwa pali anthu ena amene salimi amangodzuka mmawa kuti ineyo ndili nkachenjeka anga mthumba mwanga ndikakoleke kasikelo ndigula fodyayo ndipite naye kumsika. Zimene zopangitsa kuti fodyayo sizingatheke kuti angakhale wagredera bwino chifukwa chakuti fodya amasankhidwa, fodya ali m'magrade komanso magrade ali apo fodya osiyana minda ngakhale atakhala kuti fodyayo ngokongola chotani koma ngati wasiyana adoti lochoka kusankha kwake kumavuta mkamphatikiza mala amodzi. So fodya yakufunika azilimidwa ndi anthu okhawo amene za fodya amazidziwa. Tabwino tipite kwa achimwaza tisapite kwa Eric. Achimwaza nkhani ndi imeneyi zikuoneka kuti malonda a fodya akuyenda moteromo. Kodi zimenezi zikupereka uthenga otani? Ndikufunsa imeneyi chifukwa chonena kuti Malawi mpaka pano ndalibe fodya kwambiri kuti ndi amene amakhangana amabweretsa osati amakha koma amabweretsa ndalama zambiri zakunja mdziko muno. Koma zikuoneka kuti akudalibe fodya yemweyo. Zikupereka uthenga otani zimenezi? Tisanakambe mavuto ena ndi ena amene ali ku fodyawo. Zomwe kwambiri Elvis. Zimenezi zikupereka uthenga onena kuti dziko la Malawi kupatula kuti fodyayo ndi amene timadalira pa nkhani ya chuma. Koma nomwena pali magawo ena ofunikira amene timawalekerera. Chifukwa mmene akambira abambo anga abanda kuchokera kutama ifeyo ngati dziko tinayamba kulima fodya kalekale. Tikayang'ana kwambiri ngati mbiri fodya tinayamba kulima muno Malawi 1893. Kale kwambiri. Ndikale kwambiri. Andi ifeyo ngati dziko ochuma mene mwakambiramo timadalira kwambiri fodya. Pafupifupi mwina 50% za forex zathu zimachokera ku fodya. Komano mofuna kulunjika zimene akamba abambo anga abanda. Nimafuna tione
kuti pakati patayenda bwanji mwachidule. Poyamba foja amalimidwa kwambiri my state ndiye nkhani ya ma standards ndi quality imene akamba ija inali yabwino bwino. Komano chamma 1990 pamene kuti abwerano pempho kunena kuti tiyeni mwina soyena waso azilima nawo koma mwina pakhale makota ndi mulingo umene wolima yatha kumalima nawo. Ndi pamene mwina ulimi wafoja unakhala kuti unakwera kwambiri pa production kuti tikulima no malo ambiri tikulima foja wambiri koma zinapangisana kuti nkhani ya ma standards ndi quality itsike fojayo itsike kuchifukwa kuti mwina ufulu unachuluka kapena wachuluka kwambiri kufojapo. Now chamma 2012 ndi pamene panabwerano ndondomeko ija ya production system ya foja ndicho linga chonena kuti alimi azitha kumalandira ma inputs under contract farming kupatula amene nakulima mwachipandepande ngati auction komano amene ali pansi pa makampani akuyenera kuti azipasidwa ma inputs akalima ndiye kuti makampani aja azilembano azilangizi awa kampani azipitano kwa alimi a contract aja kumakaphunzitsa kuti foja muzimulima motere muzimusankha motero. Now pandondomeko ziwirizi contract farming pansi pa makampani ndi chipandepande kapena kuti auction system yakalimidwe ka foja ndi zimene zonsezo zimabwera ku auction flow kuja kukubwera foja mitundu iwiri. Foja wa chipandepande wa auction, foja wa contract kudzera ku makampani. Ndi zimene akamba abambo athu abunders zikulunjika kwambiri pamene popo kunena kuti nkhani ya kupereka upangiri wakalimidwe ka foja kabwino kuti foja azikhala wa quality azikhala wa standards wa ndondomeko yabwino imachitika bwino kwambiri kudzera ku contract farming. Pamene ukuku kuchipandepandeko ndikumene kuli chipwirikiti kwambiri. Tikudziwa ngati dziko kunena kuti panopa extension system yathu kapena kaperekedwe ka ulangizi wa zaulimi kwa alimi yatsika pansi kwambiri. Alangizi a zaulimi akumakhala ndi ntchito zambiri zoti agwire. Mlangizi mmodzi akumayina kuti afikire mwina alimi pafupifupi 3000 dera limodzi. Ntchito ndi yayikulu. Ndipo kumapezeka kuti pali ena amene akungodzilimira foja mwachilimelime koma sakumakhala ndi ulangizi wapamwamba kuti angapange produce foja wabwino. Foja amene akapita kusika akumakhala kuti akukanidwa. Komanso anakamba nkhani ya lamulo panopa tili ndi Tobacco Act limene kwambiri imatsindika nkhani yonena kuti foja amene kuti agulidwe kudzera ku structured market ngati ku auction floor. Komano ngakhale zili chomwecho kumene akupangidwa produce ukuku kumudziku ndi kumene kwambiri kuli timayenje chifukwa wina aliyense timati Jim and Jack atha kungoonkhesa foja nkupitisa kuja kuchipandepande kuja kwa chipwirikiti kuja kumene kuja ndi kumene kumabwera foja wambiri amene mwina ndi ochepa quality. Tinene pano kuti onse amene amadandaula kuti mwina mitengo ndiyotsika kapena foja wathu akubwezedwa mwa anthu amene ajawa si onse amene ali alimi ena aja ndi mavenda. Ndiye mavenda kwambiri zimakhala zachidule kungogula kumudzi kuja kupitisa ku auction kuti angopeza ndalama abwererenso. Ndikudziwa kuti mwina statement imene sangayikonde koma chilungamo chake ndi chimenecho chifukwa mukaona matrend ya mmene foja akubwezedwera pamsika mutha kuona kuti foja amene ali pansi pa mgwirizano kubweza kwake kukumakhalako kwa nkhasako kwa bedere kwa bwinoko pameneno ukuku kwa chipandepande kwa chigulugulu kumene nkhani za quality zikuchuluka foja kumabwezedwa kwambiri zimene zikutipasa chithunzithunzi chonena kuti ku contract farming kumene ndondomeko yake yakalimidwe kasankhidwe kupitisa kunsika zimakhalako zabwinoko kusiyana ndi kwinako. Inde tikudziwa kuti makampani a foja nawonso ali ndi association yawo aliso ndi mfundo zawo zimene akugulira nkhani za mitengo zimakhala zovutirapo takati kudandaula ngati dziko komabe ngakhale zili chomwecho ifenso ngati dziko ngati alimi komanso ngati commission komanso ngati Malawi tathandiziranso kuti ulimi wa foja upite pansi chifukwa cha kuti tangotenga kuti ulimi basi wachipandepande kuti titha kumangopanga mwina tikanakonza ndondomeko zimene zikanatithandiza. Chachiwiri nchonena kuti tili pomwepo panopa chaka chino ndi pamene tikuona kuti mwina takhala ngati timati chani kudzukanso from deep slumber kudzukanso kwa akufa kuti zikuoneka ngati tikukamba za forex komano fojayo tamulekerera ndi pamene pabwera ndondomeko iyi imene yayamba sabata ino ya know your grower kuti pano sipakufunika kuti pachitike kachibwana kena kalikonse yense amene akulima foja chaka chino timuzindikire tidziwe munda wake
tidziwe kuti ali mafoja wanji komanso pakhomo pake pali anthu angati kuti amulondole from time ya registration mpaka nokunsika. Tikukhulupirira kuti ndondomeko iyi yanoyo wa grower imene akuikhazikisa panoyi itakhala kuti yayenda kuno bwino ndekuti zipangisa kuti pakhale nosanire mu industry ya foja. Koma tidziwe kunena kuti mulimi amene sali pansi pa kampani amene akupangano ulimi wa foja koma sali contracted ku kampani ina iliyonse amene yuyu akufunika ulangizi wakalimidwe ka foja kabwino. Now ndi zijazi za weak extension system mu agriculture ministry mwathu kuti mwina ulangizi wakhala ngati watsika pansi zimpangisabe kuti mulimi mwina asalandire ulangizi okwanira. Tikanakonza pamenepo kuti timuzindikire grower timuzindikire yes koma tikamuzindikira timpaseso zomwenereza timpaseso ulangizi kuti alime foja wabwino. So nkhani ya ma standards nkhani ya production mwina everything sana kupatire ndimakufuna ndingokamba koso nkhani ya competition on the market kuti timadziwa bwino kuti tikalima ngati mbewu zapita pansika koma competition kapena kupikisana kwa ugula kuli kochepa ndikuti mitengobe imakhudzika. Tikuyerekezera chaka chino ndi chaka chatha. Chaka chatha makampani amene amagula foja anali ochulukirako. Chaka chino makampani amene akugula foja ndocheperako. Makampani amene akugula foja chaka chino kwambiri chidwi chawo chili kwa alimi awawa a contract. Pamene alimi ajaji pande aja inde akugula komabe kwambiri akusamalirano mwana wa nyumba asanayambe nokudyetsa winayo. Zikanakhala bwino kuti tikanakhalanso ndi makampani ena amene mwina aibe mgwirizano ndi alimi kuti azithanso kugulano ajaji pande aja ndikuti aji pande aja akanathanso kupindula. Kuchenga kwa makampani kwathandiziranso kuti saso zimenezo. Chabwino achimwaza Eric nkhani ndi imeneyo kodi amalawi kapena akulephera kuvomereza kuti mbewu imeneyi ndi mbewu kuti chizungu amati dying crop kuti mwina sikukhala ilibe chikoka kwambiri pansika international kunena kuti kuli amanti smoking lobe uzitsatewe zimene zija. Komanso timaona kuti Malawi kuno samapeza ndalama zambiri imene amapezera maiko ena ngati ku Zimbabwe I know kuti Ford amafika ndithu mpaka nogulitsa mpaka $1 billion. Mukachita Google mapeza kuti pano pamene ali $750 million ndalama zimene apeza akayenda muzabzati afika $1 billion. Koda Malawi akuti avomereze kapena si zinthu sizili choncho. Pali zinthu zingapo zimene ngati ziko we cannot deny. Much as malonda afoja akupita pansi as many mafigures akuonesera kuti tapanga almost 257 billion kwacha less tikayerekeza ndi the same period last year. So ngakhale malonda akulowa pansi ngakhale we are losing panopo koma there is an undeniable fact kunena kuti foja nditu akadali the topmost crop yofunikira kwambiri kumalawi kunoko. Mwina chomwe tinganene apapa ndichonena kuti pakuyeneka ndithu kukhala ndondomeko ngati dziko limene limadalira ulimi pa chuma chake komanso pa nthawi yomweyo tindi mbewu iyi yoti ndiyofunikira kwambiri ku chitukuko cha dziko imene imatipasa ndalama zakunja zimene ife timagulira zinthu zofunikira kwambiri zimene sitimatha kupanga tokha ngati mafuta galimoto mankhwala nzipatala powunikira kufunikira kumene kwa foja timeneka ndithu ngati dziko tikhale very serious. One ndi ma issues aja amene anena anthu amene ayankhulapo kuti we need to make sure kuti malonda amene mbewu imene ikupita pansika ukagulitsidwa pali quality ndithu pali ma standards. Two, our amene ali under ma companies amene akutchulidwa kuti under contract amene aja ali ndi mwaidi oti amafikiridwa ndi ntchito za ulangizi kuonesa kuti mbewu yawo ndiyotani ndiyo ili at that ikupanga meet ma standards. Koma what about enawa amene akulimaso foja wa chipandepande wa auction pamene papa ndi pamene pamafunika kuti ntchito za extension za ulangizi wa za ulimi makamaka kumbali ya bomali zikhale kuti zili chani zili pamwamba zikhale za pamwamba kuti azitha kufikira alimi amene wawo. Okay, pano tukamba za foja koma si when it comes to being serious ndi za ulimi
ndi even iso magawo ena ngati ulimi wa ziweto ulimi wa mbewu zina pali mbewu zambiri zimene titakhala serious ngati dziko we wouldn't be saying kuti tikungodalira fodya eka pa chuma chathu ndikuona ngati kuti one ndi nkhani yoonetsetsa kuti pali quality two palinso ma issues onena kuti supply ndi demand pansika ndizonena kuti ngati supply ili yochuluka kuposa demand ndoti mitengo basi itsikabe. Two, we need to be serious ngati dziko kunena kuti ntchito mwina za extension alangizi azitha ndithu kufikira alimi ochuluka. Chabwino Eric, tibwereso kwewe nthawi ina tili ndi atolankhani athu osiyanasiyana maboma angapo ina tiyese monjeza Imamu Ali ndi ena. Imamu Ali akuoneka kuti wakonzeka tiyese kuyankhula naye chaposachedwa pa timve kuti anthu kudetsa akuti bwanji nkhani ya malonda a fodya akuti zikuoneka kuti zikuvutavuta mdziko muno. Imamu Ali tiyese kuyankhula naye apa. Imamu mawa bwino ukuniva? Mawa bwino kakuplantia kuli bwanji? Kunotu kwacha nzanga kudedza kozizira kale kumeko ndikudziwa kudedza kwacha mwadzuwa apa ndili pa msika wa Chimbiya pamene patikhaleti kuyankhula ndi Malawi mmodzi amene sokhala kuitsata bwino nkhani imeneyi. Chabwino nkhani imeneyi pa programu ya kulinjirero mwayimva ndi ya mitengo ya fodya inu mkuyankhula wanu nkutipo uchanze jembirira ngati ineso mulimi amene uzingulira dedza boma ineyo nditu ndi mmene marketing ilili ya kudza fodya tikambezona mulimi ofinika kwambiri so mudati muone milengo ya fodya imene bwere cha ma 3000 chakulipereke chi kuti mupange masamu ineyo ndi mmene mulimi adagulira fertilizer wake palibe phindu lilonse limene mulimi angapindule paifo limene ineso ngati mulimi mzanga opresenta zanga amene akulima fodya ndiyodandaula kwambiri muone mufodya ulimi umafuna zinthu kwambiri ulime uchole usoge udinde zinthu zambiri zimene zimalowa pa ulimi ofodya so ndimene milengo fodya ili dziko sikuyenda bwino mwina boma nkukonza pati kuti zinthu mwina zikhale bwino chifukwa kuti fodyayo ndamene amakhala ngati zoti amene amakonza chuma cha dziko ndikhulupirira zoti ngati tipange chuma njogera kulimi number 1 ide kuti ndi fodya so fodya amabweretsa nkhale madolo ochuluka kumapano tonani forizi sizikuyenda bwino kulima fodya ngakhale madolo ndi okulikira zimwe zololo mulimi akadagulitsa fodya wake apeze phindu sivira sizikuchitika so ndakapempha adindo kuti mwina atayang'anirapo mwina mulimi akhale kupindula kuti mwina dziko lathu lino kutsogolo lidzatukuke mwina mongoonjezera mwina kubwerako kuno kudedza kuno timalima kwambiri mbewu zina ngati nyemba chimanga mwina kumbali ya mitengo imene ino kukoza kuyankhulapo motani mongobera ndithu nkhani ndi yafodya koma tingobera kuti yankhosuza chimanga ndi mbewu zina zimene zikudedza kuno kudedza mzere makhulero kwambiri ulimi wajeno wachimanga kusiyana mwina ndi madera anzathu alina mchinji kasilungu pa makhulero kwambiri fodya koma so pathu kuno na nkhani yobwera so ku mbewu yachimanga tidziliso zinthu sizili bwino kwambiri mudati muone nagula fertilizer pa 175,000 pelepaki pano chimanga peza zoti mulimi akugulitsa 25,000 patumba zimwe zoti kuti apezeso thumba lina la fertilizer akwena agulitsa chimanga over 5 bags zimwe zoti alibe phindu lililonse limene angapindule mulimi mberere panopa chabwino zikomo kwambiri zikomo Elvis imene ndimene ndacheza ndi Malawi kuno kudedza amaka apa ndi pa msika wa Chimbiya. Imamu tathokoza kwambiri. Tipite kwa nzathu tiyese monjeza kuzomba tiyese mmawa bwino wadzuka bwanji. Tiyeseyu akuoneka kuti sitinagwirane bwinobwino ameneyu tikagwirana bwinobwino ticheze naye ali kuzomba naye afuna yankhulepo la Malawi pa nkhani imeneyi yokhudza malonda a fodya kuti akuyenda motani amalawi akuziona bwanji. Tipite kwa Abiel Kalima Banda. Kalima Banda, boma pasi pa boma la MCP sinufuna zinthu zilowese ndale koma ndi mmene zilili pasi pa boma la MCP fodya amagulidwa bwino mundiuza mundiletsenga ndi kunama mwinaso ni kanthawi kamene eno alima a fodya munasangalalako pano zakhota nthawi imeneyi ija fodya samakanidwa nthawi imeneyi ija anthu alima achipandepande samalima fodya nthawi imeneyi ija magwira bwino fodya mwina simagwira bwino nesindikuzitsata tandiuzani ndinu nthawi imeneyi ija zinthu zimatheka fodya
komabe mudakabwereza funso lomwe jandanena kale kuti no mukumveka pasipasi ayi ine microphone anga ndokweza ndithu pamene mukumveka topa ndimati mbuyomu boma lapitali boma la MCP Ford sitikulowetsa ndale zinthu koma Ford amagulidwa bwino kapena amagulidwa bwino titero mwachidule kodi Ford ayo samakanidwa kodi alimi achipandepande samalima Ford kodi makampani ochepa kunalibe Ford amayenda bwino ifa chani haime mwina samayenda bwino ineyo amene muli experience yambiri ya Ford ine sinalemba Ford ya mutu uze zimachitika choncho ifa chani ndipo ngati sizimachitika choncho chimachitika nchani kuti tisamave manong'onong'o ngati amenewa poyamba nene kuti malo akwambiri za ndale bungwe la mapharmacy trust likamba kwambiri za ndale koma chabwino tingoti zaka kuma area amene muti khululukira koma ndinene kuti tingoti chabwino tifuse mu zaka zonse zapita kumbuyoku sikuti Ford samayenda bwino samabwezedwa ayi Ford amabwezedwa ndithu komanso mitengo yoyipa inalipo ndithu ungoti mwina chifukwa chachikulu chikhale ulangiziwo numene ukufunika kwambiri zijanena kale achimwaza kuti uthengawo ndi umenewo ngakhale kuti ukhoza kukhala wopweteka ku munthu wina kumbali zina Ford ayo akuyenera kuti anthu aziphunzitsidwa mwachitsanzo anena kale kuti Ford yense amene alulimidwa ndi alimi amene ali pa contract ndi mabuying companies zinthu zikuyenda bwino kwambiri ndiponso tinene kuti kumeneku kulibe vuto lililonse chilichonse chikuchitika ngati mmene chimayenera chichitikira koma Ford akumene akuvuta kumene kuli iloweroyo average demand jack akupititsako Ford ndi kumsika wa auction kumeneku ngati dziko chidwi chathu kwambiri chikhale ulimi ngati umene kodi ikhale pansi kodi ulimi wa auction uthetsedwe kapena tiyikepo upangiri wanji kuti uziyende bwino chifukwa nkhani yavuta kwambiri ndi Ford wa amene anzathu amati ma vendors ndi umene wavuta koma akakhala tikamakamba za auction sales kumeneku kuli bungwe limene lija limatchedwa ARET limene lidakhazikitsa ma farmer field schools amene akuphunzitsa kwambiri alimi amene sali under ndi buying company iliyonse koma chidwi chathu chikhale pa Ford amene akugulidwa mwachisawawa kwa alimi kumakapita naye kumsika wa Ford kumene kwagona vuto kuti ngati dziko tikhale pansi tikambirane kuti tione kuti cholinga chathu chonena kuti kutsogoloko misika iziyenda ngati mmene muja imayendera before 1990 monga mmene muja anenera achimwaza akalima banda ku Zimbabwe komweko ndimamfunsa zoyeri ku Zimbabwe Ford amatha kupeza $1 billion kumeneko amachita seti misika ni ndani chabwino nkhani ya ndale mwaithawa koma tingoti chaka chatha chomwechi ndalama zimene dziko lapeza pano kusiyana chaka chatha nde simukundipangabe konvisi chaka chatha mavuto awo kunalibe komanso maiko ena ozungulira amapeza ndalama zambiri za Ford chifukwa chani kuposa kuno abayita seti ma price kumeneko ndani si omwe wa makampani wa kapena zimayenda bwanji ku Zimbabwe nkovuta kwambiri kuti pange compare ndi kuno kwathu chifukwa ku Zimbabwe amalima fuluki wa kampopi yekha nkhani yavuta kwambiri apa ni global supply global supply Ford amene chifukwa cha mitengo yabwino imene idali ku 2024 ndi imene idapangitsa kuti tsopano dziko lonse lapansi anthu athamangire kulimi wa Ford kuchokera pamenepo mpamene misika itipweteke ndithu ukafika mpaka pano koto kuti Ford amene angalongosokeko kumsika ndiye khayo amene walimidwa mwadongosolo walimidwa ndi ulangizi oyenerera nthawi ya mpikisano ngati ino ifo nthawi ino tili nthawi ya mpikisano imene dziko lonse lili ndi Ford ochuluka ngakhale ku Zimbabweko panopa kuti tipite ku Zimbabweko tipeza kuti alimi akulira ndithu mwina Malawi tikulirako pang'ono koma kwanza nukawapanga ndalama zambiri kuposa inu zimenezo imene ndi fact chithunzithunzi chopanga ndalamacho ineyo kwenikweni ndilibe chifukwa ndisabatatha lomwere nanenso nakayendera nawo msika wa ku Zimbabweko nakaona kuti mmene ulili msikawo ndi chimodzimodzi imenenso ilili ku Malawi mwina
lowa ku mitengoyo ya fojayo ma individual growers mwina alimiwo aluvulala kwambiri poyerekeza sendimene alimi foja wakampopi alugulitsira kuno ku Malawi ku Zimbabwe foja waondeka mpopi yekha. Chabwino tipiteke kwatula nkhani wathu mwachangu kuzomba tiyese maonjeza tiyese mawabwino wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kumene ku Blantyre. Yeah, tadzukanso ndiye ndi imeneyi Amalawi kuzomba kuti bwanji potengera ndi imene malonda afodi awende. Ndi nzika imodzi ya ku Malawi ndiye mwina poyamba angozitchula dzina komanso kudera kumene amakhala. Mwina poyamba padza dzina komanso kudera. Inanga ndine ndimakhala kuno Zomba mwina mwali. Chabwino. Nde mwina tasisa mitengo ya foja komanso ndalama zomwe dziko limapeza. Ndiyani ndamupeza kupema upa pang'ono poyanga. Okay, ineyo pakuona kwanga kuna kuti pene chapangiso kuti mwina foja akati kusika mtengo pa market ndi nkhani yaona kuti mwina foja alibe quality pansika ngati foja alibe quality pansika ndizoona kuti marketing singachitika longosoka koma tipene kuti limbikisa alimiwo kuna kuti fojayo akakololidwa akhale wa quality ndi kuti asamalidwe bwino kwachiona kuti akapita pansika ndi kuti marketing ikhalaso yabwinonso ndi chilimbikiso chipite kwa adindo kuna kuti alimbikisani kuna kuti fojayo akhale wa quality chifukwa ngati foja akhale wa quality ndi kuti chumaso ziko muno chikhala chikuenda bwino tokhaso tikuzonote kwathu kuno tikati zimene timadalira chani ndi ulimi wa foja ndithu tetu kuyeneka kuti tisamalise pamene kwakoteka. Ndi mwina mitengo imeneyi imene yatsikira yakukudzani bwanji pamene mwinaso ngati mmodzi amene ya inenso ndine munthu mmodzi wa business chifukwa kwa mitengo ya foja zatifuza kwachiona kuti ngati mulimi alibe ndalama sozoona kuti amene tikupanganso ma business m'matawuni muno ndikuti ifenso ndikuti makastoma sangatigule business nengati makastoma sabwera zagula business ndikuti ma business pamene ku Malawi muno sakuyenda. Ndipo tsiriza mwina adindo achitepo chani kufuna kuti ngati dziko mwina komanso anthu thandizike komanso kuti zinthu zisinthe mwina pa mitengo imeneyi ya foja. Chimene angachita adindo ndikulimbikitsa mulimi kuna kuti mulimi amene akulima foja akakolola foja wake kapena foja wake pamene akumulima ayambirire kumusamalira pamene ali pachimba kufikira nthawi yotani atamukolola ndikuti foja uja akamukolola bwinobwino akasamalikanso bwinobwino ndikuti akamapita kusi foja uja kukhala wa quality ndikuti nzosavutanso kuti foja uja kukhala wa dongosola bwinobwino marketing kuchitika dolongosoka bwino. Ndi mmene yafotokozera ndi nzika ya kuno kuzomba. Tiyese tathokoza kumecheka kumeneko kuzomba chimwaza tibwere kwa inu kodi fojayu ali ndi tsogolo? Zikoma kwambiri Elvis mwina ndingopempha kuti mmene anapemphera banda muja kuti line yanu ikumbeka pansi kwambiri kupatula Eric komanso ya atolankhani so sikumveka ndi mwina mutikonzerako kuti tizithanso kulondola zimene tikufunsa pamenepo bwanji ndikuvekako apa pande mumveka bwinobwino tsopano. Yeah, ndimafunsa kuti kodi fojayu ali ndi tsogolo potenga ndi mmene zikuyenderama andi chifukwa chani Malawi ibe inu mmatsatiraso mbewu zina chifukwa chani Malawi akukakamira osapanga diversify? Timamva kuti kuli mbewu zina kulachina tsabola amakhalanso amaita fechendalapa zambiri ndi zina zotero tikamayenda Malawi muno minda yambiri timangoona kuti muli chimanga chokhacho alisi akulima chimanga chifukwa chani Malawi saphunzitsidwa kulima mbewu zina? Ndifunso lofunikira kwambiri chifukwa ndi kuti tikatere mmene zikuyendera apapamo ndikuti kukhala kulira kokhakokha sakulira ndalimi afodi yakho komanso boma lidzilira pompo ngati dziko sotidzilire fodi zotika forex athu kakhale kochepa diversification yamavuta koma ndifuna muyankhe kaye nkhani yoyamba kunena kuti fodi ayi ndi tsogolo kena kutiro kwe kunkhani ya diversification. Zikoma kwambiri Elvis magawo awiri mafunso anu diversification komanso kuti tsogolo la foja kuno ku Malawi lilipodi kapena ayi. Mbali yoyambayi tinena kuti tsogolo la mbewu ya foja kapena ulimi wa foja kuno ku Malawi lilipo ndikachikhalire ngati mukumbuka bwinobwino pakhala pali ma anti-smoking campaign ambirimbiri pakati apa maiko ambiri mwina wapitiri 170 anasayinira ena koma dziko la Malawi sitinasayinire chifukwa tima balance kuti kodi umoyo wathu pachuma ndi umoyo wathu wa miyoyo ya anthu tikuyenera kusamalisa chani. So paka pano sinasayinire chimene tikupanga kwambiri ndikusamalitsa pa
kalimidwe ndi mfundo zina pansi pa WHO. Ndiye ngati dziko la Malawi tsogolo la fodya lilipo, komano tingochepetsa kutayirira makamaka pakulondoloza lamulo limene lilipo pakalimidwe ka fodya. Kukadakhala kuti ifeyo ngati dziko tikukhala strict kapena nokulemekeza kwambiri Tobacco Act, ndikukhulupirira kuti mavuto ena amene tikukambirana panowa sakadakhala kuti alipo, koma chifukwa cha kulekelera kwa kuchuluka kwa ufulu mu industry ya fodya ndi pamene mwina tikuona kuti pali mavuto. Koma kutsogoloku titakhala kuti act ija tikuyipangano implement mmene ikuyenera kuti izikhalira, ndikukhulupirira kuti inde mavuto atha kukhalako koma atha kukhala wochepa. Izi za standards za quality kapena tikupanga mavuto amene wasaka line yanu achimwaza sikuveka bwino. Taisani kulankhula pamenepo muveka ndithu modukaduka. Koma kunoko maona kamaveka chakuna uveka ngati kuti akuduka ngati tepi nayo kuti mukuyipanga fast forward nde sizumveka. Tingoyesa kai kupita tibwereso kana tingoyesa kupita kwa mtolankhani wathu Nelson Konjani kuti timve kuti tikuonaona kuti line yanu vuto nchani. Nelson, mawa wabwino wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kuno sika kumene kuno iya kunonso tu kwacha nkhani ndi imene kuchimaki kwina kwa ulimi kumeneko anthu akuti bwanji za mbewu ya fodya. Tiyamikire kuno ndi mchombo pene kulimi wakenso kukhala fodya timalima kwambiri. Ndili mulimi mmodzi apa amene atifotokozere kuti wayendera bwanji ndipo waphunzika motani. Munthu wamkulu choyambirira mwina kutifotokozera dzina ine dzina langa ndi Bright Banda kwathu ndiko kuno ukasongo. Ukhala mmodzi mwa alimi mwayimva nkhani mina chimene chikuchititsa kuti milingo ide imene zikukhaliramo ikuzokhala chotani? Kwenikweni mukuganiza kwanga ine ngati mulimi ndikuona kuti mazaka zambuyo zifodya timagulidwa bwino, nde pamene amene samapasidwa mulingo amangozilimira mwayo okha fodya kumayendera. Nde pachifuna kuti fodya chamagulidwa bwino kwambiri chapangisa kuti season imene ikupita kumapeto ino ambiri analima fodya ochuluka zoti sanapasidwe mulingo uliwonse. Nde zimene zimene zapanga contribute kuti otigulacha atigule mitundu imene angafune. Komanso on top of that anthu amene atigula chaka chino ndi ochepa, makampani amene azagula fodya kumalawi kuno ndi ochepa. Zimene zizapanganso contribute. Mwina mukuona kuti pangakhale njira zanje zimene boma ikhoza kuyika kuti mwina zinthu zikhale zikusintha. Kwenikweni aboma amayenera kuonesesana kuti atipezere otigula fodya ambiri azipikisana chonga choti mitengo yathu zikhala yabwino. Otherwise ndekuti mukati otigula zikhala ochepa ndekuti mitengo imene atigula anthu amene wayizikhalabe yochepa. Maboma limene akuti lisese kuti atipezere makastoma ochuluka kwambiri kuti azitigula fodya wathu, komanso potengera kuti fodya amene amatithandizira kubweretsa forex muziko lathu lino. Pomaliza mukuona kuti pamene tikukonzekeranso kupita ku season ina kuti mukalime fodya wina mwakhuzika motani mukhoza kugula zozipangiza za ulimi patakali? Patakali panopa ndipovuta mulimi kudzipangira pa yekha potengera ndi mmene wadulira fertilizer komanso cost of living imene ili komanso ndi mmene tabwerera kusika zimisi zinaende bwino. Kovuta kwambiri endi zitengera adindo amene amatiyang'anirawo kuti abwere azatichite convince kuti limani mitengo mwina chaka chamawa idzakhala so but otherwise ndekuti ambiri akhala zoti salima nawo fodya pene. Mmene munthu mmene yayankhulira kasungu wa nkhani yokhudza malonda a fodya kukonzeranso blancha yakuti muzize ndi foza pamene. Tathokoza kwambiri Nelson, tiyese kubwerera kwa achimwaza mafotokoza nkhani yakuti kodi fodya ndi tsogolo. Achimwaza mukundimva? Ndikumvani? Yeah, pamenepo ndi line yani ikiliye tsopano. Mafotokoza kuti fodya ndi tsogolo. Ndizoona Davis kuti ndimatero kuti ngakhale chaka chino tayenda motsinthina pa ulimi wa fodya koma sizikutanthauza kunena kuti tsogolo palibe. Tsogolo lilipo ndithu. Ndimatsindika pa mfundo yonena kuti ifeyo ngati dziko tikungoyenera kukhala organized. Chipwirikiti chimene tachiona chaka chino chitipatse phunziro la mmene tikuyenera kukolova industry imene iyi. Pamene tidavomereza kuti inde
pakhale ndondomeko imene ya integrated production system kuti no makampani azipereka ma inputs kwa alimi komanso ena azilimano mwachipandepande. Ufulu umenewo unathandizira kuti zilima fodya wambiri, koma ufuluwo tinaulekerera ndi zimene mwina zapangisano kuti chaka chino chikhale mavuto amenewo. Ndiye kuti tipite chitsogolo kuti tikhale ndi industry yabwino ya fodya timangoyenera kuonesesa kuti no ku auction farming arrangement kumene kukhale no ndondomeko zabwino, kukhale ulangizi wabwino, kukhale no mfundo zothandizira onena kuti no kuchokera no pamene tamuzindikira mulimi ukafika no ku auction zikhale kuti zili bwinobwino. Komanso regulator ngati commission pansi pa unduna wa zaulimi azichilimika kwambiri kuonesesa kutena kuti competition mu auction flow zizikhalamo kuti ngati mene tinaonera chaka chatha makampani mwina mafika ngati 10 ndiye kuti makampani ena amene sanapereke ma inputs kwa alimi amakhala kuti mwina angobwera kuzangogula fodya amene ajanda amene amapita kwambiri kuchipandepande. Ndiye kuti alimi akuchipandepande aja amapindula chifukwa cha makampani amene angobwera kuti azagulira fodya. So titakhala kuti tikumakhala ndi makampani mwina ako 5 ikasaso ndi makampani amene mwina anapanga contract alimi okwananso 5 ndiye kuti competition pa market kwacha izikhalapo. Ndiye kuti revenue izikhala yambiri komanso mavolume za fodya azikhalanso ochuluka. Ndiye kuti pamene pombo tiopindula price izikhala ya komanso ngati forex kuti ndiye kungoyenera kudzuka kuti nokutsogolo kuzikhale ndi industry ya fodya. Laini ija Chimwaza yambiranso zake tingoyesa angukuyimbiranso kuti mwina pali kavuto kena kache. Eric, nkhani ndi imeneyo ndimafuna kutsindikapo pa nkhani ya diversification kunena kuti ngofunika bwanji kuti ulimi wa fodyawu udziyendera limodzi ndi mbewu zina, mbewu makamaka zimene zimabweretsa ndalama. Ukhoza kutchula ndithu zitsanzo zingapo za mbewu zina zimene zili ndi potential yobweretsa ndalama zambiri mdziko muno, komanso tikufunika bwanji kuti Malawi soyang'ane mbali imeneyo. Ndimafuna utafotokoza pameneyo. Okay, Elvis, ndikofunikira kwambiri kuti ngati dziko titakhala ndi ma alternatives. Sikuti tiyambira pa zero. Kuli mbewu zina ndithu zambirimbiri zimene Malawi inga zoti zili ndi potential yonena kuti with proper investments komanso ulangizi wabwino umene akambira anthu ena aja kunena kuti pakufunika ndithu tikhale organized. Timanena kale kunena kuti ifeyo ndi dziko loti timadalira ulimi. So pa chinthu chimene ife timachidaliracho timeneka kuyikapo chidwi chokwanira. Pali mbewu zina ngati unakamba za tsabola. Tsabolanso ndi mbewu ina imene ili ndi great potential yoti ikhoza mabweresa chani, ikhoza mabweresa ndalama zakunja zambiri mdziko munomo through my exports. Pali achina nandolo ndi mbewu zinaso zimene zili ndi potential. Nandolo yemweyo ndi mbewu zina zimenenso zingabwerese ndalama zambiri kumalawi kuno. Akuda achina soya wabanya, achina soya. Ndi mbewu so those are cash crops. Ndi mbewu zoti zikhoza bweresa zili ndi kuthekera if proper investments are made. Kuli achina mango eneniwa ndi mbewu zonena kuti tikambe ulimi waziweto tikambe ulimi. So pali ndithu ma alternatives ambiri kuleka fodya. Sitikukana kunena kuti for the next zaka zikubwera zibe fodya yobe ndofunikirabe kwambiri because kodi ndinamvanso kuti ngakhale nyama yomwe ya ng'ombe kwambiri kuli misika yabwino kunjawo khale masamba omwe wanamva kuti pa UK pa pali misika yoti amafuna masamba ochuluka kumene pali zambiri koma fixation yathu ili pa fodya yekayeka. I think mbali naso ndiyonena kuti pali malamulo abwino amene amapanga guide mwina malonda a fodya. There is a structured market. Ndiye mwina nchifukwa apart from kuti paeka ndi oti amakhala di pa demand eti komano even the way mene amagulisidwira ndi za dongosolo. So just needed kuti dongosolo limene lolo likumane ndi ma support systems iso ena abwino ngati ma extension workers abwino onna kuti anthu amene sali pa contract alimi amene sali pa contract azifikiridwa ndi ma services ngati TISS ndithu Achimwaza ndi nthawi kupita kumapeto. Ingotsiriza ni mfundo anu yamba mafotokoza ichionena kuti fodya kanalibe ndi tsogolo. Kodi fodya atakhala kuti walimidwa bwinobwino Malawi ingamapeze ndalama zochuluka bwanji mwina tinamba tachitapo ma estimate nkupeza kuti
timapeza mwina ka 500 million kaja tingamapeze bwanji atakhoti foja olimidwa bwino zonse ndondomeko zonse zitsalidwa bwino. ndikuthekera kopeza ndalama mwina zopitirira 600 mwina million US dollars takhala kuti talima bwinobwino komano tikayang'anano pa chuma ngati dziko ndikungofuna ndigwirizane ndi Eric nena kuti kunoko Malawi tatsamira kwambiri pa mbewu imodzi ya foja. Tikaona pa mbewu 4 zimene zimatipatsa forex, foja, tea, sugar ndi cotton, mutakuona kuti mwina mbewu ziwiri zapakatikati tea ndi sugar ndi zimene no mwina zili zokhazikikako kuti mwina zimakwanisa kutipatsa ndalama. Pamene no thonje ndi foja mwina kumadza simphina chifukwa cha nkhani ya mitengo yakunja komanso chifukwa cha production system yathu kuti mwina pakumakhala chipwirikiti. Ndiye fojayo ngati tikufuna kuti no abwerereso mchimake ndizichandanena kale kuti tikukuyenerano kuonesesa kuti no pali ndondomeko zabwino zakalimidwe ndi competition. Koma ndimafuna ndibwerese aspect ya diversification yaonena kuti titakhala kuti ngati dziko tabwerezanso ulimi wa thonje ndiye kuti no pressure imene iliko ya forex yakufoja itha kuchepa. Pano pa dziko la Malawi thonje lidagweratu tikhoza kunena kuti lidaseratu zimene sizili zinthu zabwino. Pressure ya kufoja simaonekera kwambiri mbuyomo chifukwa chonena kuti mbewu zinazi zimathandizirapo kubweresa forex. Pano dziko la Malawi tikumakolola mwina 6000 tons za thonje zimene zili zochepa kwambiri pamene no 10 years zapitazi timatha kukolola mwina 100,000 metric tons za thonje ndiye kuti no forex imatha kupezeka. Ndiye adindo athu ndiye naonse maplanners ndiye naonse tatiye ntilingalirenso pakhale political will yofunanso kudzusanso ulimi wa thonje kuno ku Malawi. Titakhala kuti maboma 15 amene amalima thonje aja talimbikitsa kuti thonje likulimidwa lambiri. Foja yo akakhala kuti watsimphina dziko la Malawi sitizidandaula kwambiri chifukwa no mbewu zina zizitithandizira. Leguminous crops zimene Eric amakamba nkhani ya soya, ntedza, nyemba, nandolo, mbewu zimene zili ndi kuthekera kuti vatsano chuma ngati dziko mwina patakhalanso deliberate policies masisipi ambuyomo amatha kubweresavo mbewu za mgulu la nyemba zimalimidwa kwambiri timakwanisa kupanga export nkumapeza ka forex. So kupanga diversify economy yathu ndi solution yothandizira dziko lino pa nkhani ya chuma kuti ipite pasogolo. Tikamadalira kwambiri foja ndekuti tidzigwa kwambiri nthawi zonse ngati mmene tagwera chaka chino kuti no nkhani ya forex yativuta chifukwa chona kuti no mbewu ya foja yavuta kwambiri. Elvis achimwaza tathokoza tifo chokhala nafe mpulogalamu ya lero ya Kulinji. Mukhale ndi tsiku lopambana. Abielo Kalima Banda, nkhani ya foja iyende motani zikuyenda chonje chaka chino zikuoneka kuti mwina matarget avuta kuchita miti kwa inu alimi komanso ngati dziko chaka chamawa mufuna chitachitika chani? Kalima Banda khangati palaini pa atithawa sitikutha kumvana nawo bwino lomwe. Sinathawe chabwino ndili pompo palaini ndimanena kuti ngati dziko zinthu ziyende bwino pakufunika zinthu ziwiri zichitike. Chinthu choyamba pamsika pakhale competition. Chinthu chachiwiri fojayu alimidwe oyenerera tilime mmene timalimira tibwerere kumbuyo before 1990 tilime ulimi wa foja ngati mmene timalimira before 1990 kuti lamulo lija likhazikitsidwe la foja Tobacco Act ja igwire ntchito imeneyi. Zikatero ndi kuti ulimi wathu wa foja uyenda bwino, malonda athu a foja uyenda bwino, ndiponso kudalira foja ngati njira yopezera forex ikhoza kuyenda bwino titati titsate njira ziwiri. Achimwaza adapitirizaponso mafundo ziwiri zimene kuti ndiye zoyenera kwambiri mu Tobacco enda. Kuvoza kwambiri Abielo Kalima Banda, mtsogoleri wa bungwe la Tama Trust, ifo chokhala nafe mpulogalamu ya Kulinji. Chikoma kwambiri. Eric, mufuna mutsirize kapena basi tisewere ma advert? Yeah, koma mwina kungomba kota kunena kuti foja adakali ndi potential despite mwina ma campaigns amene timakamba za anti-smoking chanchani. That's why maiko ngati Malawi akudalilabe ulimi wa foja pa chuma chake. So nkhani ndiomweyo yonena kuti ngati kuti azakhale a significant drop in earnings mwina sipanopo
ma earnings wamwina pakadali panopo akungochepa chifukwa cha the way mene mwina tikupangira handle zinthu ngati dziko, koma if we are to organize ourselves, Fojabe will be will still remain the green gold, the topmost forex earner for now. Yeah, tithokoze kwambiri fanya kukhala nafe program ya kuli Njeric. Tiyamikeso nonse fanya kutsatira program iyi kwambira nthawi imene chichama pa 7 mpaka pano pamene tikuyandikira nkhani zathu mwatsatanitsirani mchingerezi nende Elvis Sawahowa. Pitirizani kumvera Times. Amalawi kulingino kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti baji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodija chirugugo chuyenda panji nanga nkati zonyatisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kustedi hausi kulinji nanga ochuta mwadzuka panji nanga atenzilediyo kukuliyani. Ah, no, that's where he works. And the name of your daughter's school? Marymount.